Pnawn da pawb, a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar y pwnc trosglwyddo y gres, dargludiad, darfudiad a pelydriad. Mae'n cael ei gyflwyno gan Mr Dyfan Harvard o Ysgol Penweddig yn Aberystwyth. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athro yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb, ac fe wnawn ni'n gorau i'ch ateb. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran cwestiwn ag ateb. Os ydych chi'n hapus I adael eich enw a'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni yn ein wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad efo chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar wefan e-ysgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, Mr Harvard, draw at chi. Diolch, Aled. Reit, sesiwn ola, a ni'n edrych fel wedodd Aled ar trosglwyddo egni. Okay, so fi ddechrau off gyda cwestiwn. Sut mae egni yn cael ei drosglwyddo o le? Okay, so os chi moyn mynd off yn un a gwario 2 funud o rhywbeth a wedyn mynd o'n ôl mewn, croeso I wneud. Okay, so yna'r cwestiwn fi'n agor gyda. Right, so os chi'n mynd o'n ôl mewn wedyn, bydd chi'n gweld bod fi'n symud ymlaen. So mae gwres yn fath o egni I ni galw'n egni thermol. A mae gwres gallu gael ei drosglwyddo mewn 3 ffordd gwahanol. Bydd un, dargludiad. Bydd 2, darfudiad. A rhif 3, ymbeledredd. A ni'n mynd trwyddo rein un wrth un, a gobeithio wedyn gewn ni mynd trwyddo fel ni lli edrych ar ffyrdd o lleihau colli gwres, a wedyn gobeithio gallu gwneud cwestiynau cyn bapur. Okay? So, yn ystod trosglwyddo gwres, mae'n bwysig bod ni'n gwybod mae egni thermol yn symud yn yr un cyfeiriad o hyd. Mae'n mynd o twym I oer. Mae tymeredd yn mesur ar pa mor dwym yw gwrthrych. Okay? Mae drosglwyddo gwres yn cymryd lle, ond mae'n newid yn y tymeredd. Mae egni gwres o hyd yn teithio o ardal twym I ardal sydd yn oerach. Fi'n modd chi meddwl am bita lollipop. Okay? So pam bod lollipop yn toddi ar eich tafod twym? Wel, y reswm yw, mae'n wahaniaeth yn tymeredd rhwng y tafod a'r loli, felly mae'r egni gwres yn teithio o'r tafod twym i'r loli o'r. So mae'n golygu bod y loli rhewllyd yn toddi wrth iddo fynd yn dwymach, a bod y tafod twym sydd yn cyffwrdd ar loli yn oer. Yn oeri, sori, dim yn oer, yn oeri. Ydy gwahanol defnyddiau angen yr un faint o egni felly I gynyddu eu tymeredd o'r un mas. Okay, so cyn I ni mynd trwyddo rein 3, darfudiad, dargludiad a ymbeledredd, ni mynd I edrych bach ar disgwybod yn gyffredinol am defnyddiau gwahanol os o angen yr un faint o egni yn nhw mwyn newid tymheredd nhw. Okay. Nawr, ar gyfer dŵr, I gynyddu tymeredd o 1 kilogram o ddŵr gan 1 gradd Celsius, bydd angen 4,200 joule. Okay. So mae hwnna'n egni, mae joule yn mesur egni, bydd hwnna'n lan yn munud, beth yw'r unig yn mesur am y pethau yma. Okay. Ond os byddwn ni'n edrych ar defnydd arall, yr enghraifft copper, so mae ddim actually yr un peth. So yr un bas, mae'n 1 kilogram, yr un faint o ddŵr, yw'r un massa copper, 1 kilogram, ond I newid hwn gan 1 gradd Celsius, mae angen dim ond 390 joule. Felly, gallwn ddweud bod dŵr a copper angen gwahanol nifer o egni, oherwydd mae ganddynt gwahanol gwerthoedd. Okay? So, nid yw e'n wir. Okay? Mae angen fwy neu llai o egni dibynnu ar y defnydd. So, ffordd symlach o ddweud hyn yw faint o egni sydd angen I gynyddu 1 kilogram o ddefnydd gan 1 gradd Celsius.
Nawr, mae hwn yn dod lan yn yr uned yma, ni clywed y gair cynhwysedd gwres specific. Okay? Hwn yw'r term ni defnyddio i ddweud amdano hwn. Hwn yw'r byd ni ddweud amdano defnydd, a faint o egni sydd ei angen mwyn codi 1 kilogram o ddefnydd gan 1 grad Celsius. Gall ei ddefnyddio i weithio allan faint o egni sydd ei angen i newid tymheredd defnydd i bwynt penodol. So dyma byddai'r hafaliad byddwch chi'n gallu gael, okay? Jyst i ddangos i chi, faint o egni felly sydd angen i newid mas penodol gan 1 grad Celsius. Okay? Jyst bod chi'n ymwybodol o hwn, egni gael ei mesur mewn joules, okay? Mas wedi mesur mewn kilogramau, newid mynd beth wedi mesur mewn Celsius, a wedyn byddai'r cynhwysedd gwres specific yn joules i bob kilogram grad Celsius. Okay? So mae hwn yn bwysig, bod ni ddim yn neud ar dirgludiad ar fudiad am ymblydredd ar y foment. Ni siarad am egni yn gyffredinol, egni gwres yn gyffredinol. Mae'n bwysig bod chi yn gwybod bod y gwybodaeth yma. Okay? So fi'n rhoi cwestiwn i chi, i weld os chi wedi deall beth fi wedi gweud. Okay? So os chi'n mynd off eto 1 neu 2 funud, a wedyn ymuno nôl mewn, i weld os chi'n gywir neu'n anghywir, croeso. Okay? So, os mae cynhwysedd gwres penodol o ddŵr yw 4,200 joule i bob kilogram grad Celsius, faint o egni sydd angen i gynyddu tymheredd 600 gram o ddŵr gan 80 grad Celsius mewn tegell. So wedyn byddai rhaid ni dod nôl ar hafaliad o'r sleid diwetha. Okay? Ond cyn i wneud hwnna, mae rhywbeth pwysig mae rhaid ni weld. Nawr, dylech chi gweld ble ni'n sôn am y dŵr, bod os chi'n edrych ar yr unedau, kilogram yw y fan hyn. So 4,200 joule i pob kilogram grad Celsius. Mae'r grams yw faint o ddŵr sy'n y cwestiwn. Okay? So mae'r cynhwysedd gwres penodol o ddŵr yn 4,200 joule i bob kilogram grad Celsius. Ond i gynyddu tymheredd 600 gram o ddŵr. Mae rhaid sicrhau bod ni cadw'r unedau'r un peth. A i wneud hynny felly, mae rhaid ni trosglwyddo un o'r ein. Byddai'n haws yn fy marn i newid yr un yma, 600 grad Celsius. Right? So be byddwn ni'n neud fel nodyn, mas fan hyn 600 gram yw 10.6 kilogram. So hwnna'r beth cyntaf byddwn ni'n pob hafaliad gwirio'n gyflym ydy'r unedau yr un peth, os maen nhw ddim ni angen trosglwyddo un o'n nhw. Wedi gallu mynd mewn i'r gwestiwn. Ni'n defnyddio'r hafaliad o hyd. Okay? Egni o mas, lluosi cynhwysedd gwres specific, lluosi'r newid yn mewn tymheredd. Fel welon ni'n gyflym ar y sleid diwetha. So, egni yw, fi'n tynnu'r 10.6 i'r mas, 4,200 yw'r cynhwysedd gwres specific, neu gwres penodol, a wedyn y tymheredd yw 80. Felly'r ateb fi'n gael yw 201,600 joule. Okay? So ni'n mynd symud mlaen nawr. A ni'n mynd edrych ar bach o solid helef yn o'i. Mae hwnna'n mynd i helpu ni ar gyfer mynd mewn i'r egni gwres. So sut mae'r grynynau wedi drefnu mewn solid helef yn o'i? Na mae hwn yn mynd ôl i gwaith cyfnod llwyddo 3, blwyddyn 7-8-9. Dylech chi fod yn gwybod hyn. Okay? So mae solid, mae nhw'n agos. Mae'n dal yn agos yn helef, ond dim mor agos mewn solid. A wedyn chi'n gallu gweld yn o'i, mae nhw'n bellach i ffwrdd. Okay? Mae hwn eto, fel ni'n gweud, yn mynd ôl i gwaith blwyddyn 7. Dylech chi fod yn gwybod hyn. Os chi ddim, mae'n fe, mae hwn yn helpu chi. So fel mae'n gweud, mae'r grynynau sydd yn agos iawn i gilydd, okay? Wel, beth sy'n wir amdano nhw, maen nhw'n gallu trosglwyddo egni gwres wrth iddynt i'r grynu. A mae'r fath yma o drosglwyddo gwres yn cael ei alw yn dargludiad. So ni'n dechrau dy mewn nawr i'r egni gwres cyntaf. So dargludiad bydd ni'n edrych ar o'r gyntaf. Yn amlwg, os mae hwnna'n wir, ni chi weld o solid byddai yn gweithio gorau yno, achos maen nhw'n agosa. Okay?
So fel arfer, os ni'n edrych ar ble mae dargludiad yn digwydd, yw fel arfer pethau sy'n solid. Okay, mae halef yn dal yn agos, yn dim mor agos. A solid, mae nwy eitha wedi gwasgaru, ni gywe. Dargludiad yw'r fath o drosglwyddo egni gwres felly mewn solid, ond ddim halef na nwy. Wel, pam? Wel, bych chi gweld o'r llun, bod yr gronynau'n agos iawn at ei gilydd. Mae'n edrych yn haws. Ond hefyd, mae yna fwy o reswm na hynny. Achos ni chi weld bod halef, maen nhw'n agos. So gallech chi ddadle fyna, wel, pam nad yw halef? Wel, reswm nawr, ni'n mynd i'r slaid nesaf o'r ateb. Fel chi gweld rhwng yr gronynau, ni gyda rhywbeth o'r enw electronau. Mae gwres ar y gwylod, mae gwres yn rhoi egni i'r moleciwlau, i'r gronynau symud, i ddirgrynu. O hefyd, mae'r electronau yma, maen nhw'n rydd. Maen nhw'n rydd. So, mae'n gweud fan hyn, mae metalau yn dargludio'n da wres. So, fi moyn chi'n meddwl am hwn nawr fel solid sy'n fetal. A mae'r electronau allanol o fetalau heb ei gysylltu i unrhyw atom penodol. Maen nhw'n rydd. Chi'n gweld wedi mynd rydd o gwmpas yr gronynau eraill yma. Gallai nhw bod yn elfennau penodol, dibynnu ar y beth yw'r metal, o wedyn sy'ch chi'r electronau wedi dadleoli yn rydd. A dyna beth sy'n gwneud dargludydd yn dargludydd da. Yn Saesneg, free electrons, yn Gymraeg, electronau rhydd. Bod electronau yn rydd i symud. Y paragraff metal yw'r esogi, beth sy'n digwydd wedyn mae'r electronau rhydd yn ennill egni kinetic. Os chi'n gwybod amdano beth yw egni kinetic, mae gwahanol egnioedd, fel ni'n gwybod egni gwres yn un. Os mae'n cael egni kinetic, mae'n meddwl mae'n symud fwy. Os mae'n symud fwy, mae'n paso wedyn yr egni gwres ymlaen. So byddai'r ein dim yn dargludyddion da wres, byddai'r ein dargludyddion da hefyd o drydan. Fel arfer pethau sy'n da yn dargludo gwres, yn dda dargludo trydan hefyd. Fel fi'n gweud fan hyn. Mae hyn yn golygu bod electronau rydd yn symud yn gynt ac yn trosglwyddo egni trwy'r metal. Mae hyn yn gwneud gwres i deithio mewn metalau yn fwy effeithlon. Nawr, y gair ni defnyddio am rhywbeth sydd ddim yn dargludydd da yw ynysydd. So, yn lle gweud, dargludydd sy'n wael, neu dargludydd gwael, ni lle defnyddio'r gair ynysydd. So, os mae'n ynysydd da, nid yw'r electronau'n rhydd. Ac felly, nid ydy'n dargludo gwres cystal a metalau. Fi'n dod o'r cwestiwn ar y top i chi, gallech chi meimio off a wneud hwn os chi eto. Pa fath o syludau sydd yn dargludyddio da? So mae hwnna rhywbeth fi ddim yn ei ateb nawr, o rhywbeth chi'n lli mynd off a felly neud bach o ymchwil ar y we. Os chi'n gwybod, chi'n rhoi go yn neud hwnna. Mae hylifau a nwyo medru llifo a bihafio mewn ffyrdd felly gelwyr yn hylif. So, mae nhw'n gallu llifo. Dim totally gwahanol nawr i solid. Mae solid, os ni'n mynd nôl bach, maen nhw'n agos iawn, agos iawn, a maen nhw ddim yn symud braidd dim, maen nhw'n dymol i dirgrynu. Mae'r un yn wahanol, mae'r un yn cael ei galw fel hylif, achos maen nhw, hylif yn nwyon, maen nhw'n digon o bellter rhwng y gronynau, maen nhw'n gallu symud, maen nhw'n gallu llifo. So, beth sy'n digwydd i'r gronynau mewn hylif pan gaeth yw'r esogi? So, beth sy'n digwydd tro yma? So, chi'n gweld fan hyn nawr, ni wedi gresogi solid yn y slaid fatha, ni'n gweld bod ydy'r grynu, oedd hynna'n byd da, oedd yna'n electronau rhydd i symud. Ond fan hyn bach wahanol. So, wrth roi gwres i'r hylif, ni'n gweld bod yr grynynnau yna wedi gwasgaru allan. So, mae'r hylif wedi dod yn ddwysedd isel. Light intensity, neu low density. Dim intensity, density. Mae'r gronynau'r hylif sy'n cael ei wresogi yn ennill egni. Ennill yw gair arall am ennill. Ennill egni. Fel ei bod yn symud mwy ac yn gwasgaru allan. Mae'r un nifer o gronynau yn cymryd fwy o le, fel bod yr hylif yn dod yn llai dwys.
Meddylwch chi nawr am enghraifft dŵr. Os ni'n gwresogi dŵr am ddigon hir, mae'n anweddu. Ni'n mwyn am meddwl mae'n dod yn nwy. So mae hwn yn neud sens o'r lluniau wedi dangosys i gynnau. Rwy'n solid hylif yn nwy, mae nwy gyda'r grynynnau mwy fel hyn. So mae fel bod yr hylif yn dechrau nawr, os byddwn ni'n cario ymlaen gwresogi hylif, mi ddeiffau yn nwy. Oherwydd mynd i anweddu. So mae'n dod yn anwedd dŵr. Os byddai'r anwedd dŵr yn cyffwrdd o beth o'r, mae fe'n cyddwyso, a mae'n dod ôl wedyn i fod yn hylif. Mae'n un i gyd i ni gyda'r tymeredd. So, a fi ddim mewn i hwnna mewn llawer o fynydder. Mae'n jyst rhywbeth i chi sylweddoli fel bod yn cysylltu lan felly da'ch gwaith chi di wneud felly blwyddyn 7-9 gyda solid hylif a nwy. So beth yw darfudiad te? Ni wedi gwneud dargludiad, ni wedi sôn am dargludiad mewn solid, a gweud bod y rai solidau yn dargludyddion da. Mae rai nhw ddim yn da, rai sydd ddim da electronau rhydd, a rai oedd gyda electronau rhydd o'n nhw'n dargludyddion da. So, beth yw darfudiad? Wel, ardaloedd twym o hylif yn llai dwys na ardaloedd o'r. Dyna beth yw yn syml yw bod gres yn cael ei rhoi i'r gronynau, a mae rai twym yn dod yn llai dwys, so maen nhw'n symud lan. Dyna pam sy'n fi arw 7 coch a 7 glas. 7 coch yn dangos mae'r rai twym yn symud i fyny, a rai oer yn suddo. So mae'n golygu bod rai twym yn llai dwys, bod rai oer yn fwy dwys. So bydd yr ardaloedd twym yn codi oherwydd ei fod yn llai dwys, a bydd yr ardaloedd oer yn suddo. Mae'n bod yn... Suddo, mae'n fwy. Mae hwnna'n camgymeriad yn y sleid. Bydd hwnna yn newid. Fwy dwys dyle hwnna fod camgymeriad gyda fi hwnna. Dyma sut mae gwres y trosglwyddo mewn hylif ac fe elwyr yn darfudiad. So, yn syml, na gyd yw darfudiad, yw gwres oer yn suddo, dod yn fwy dwys, llai dwys pryd mae'n cael ei wresogi, a mae'n ennill gwres egni gwres. So, mae llif cyson rhwng ardaloedd twym a oer mewn aer a dŵr a elwyr yn cered darfudiad. Mae hwnna'n term bwysig iawn yn yr uned yma, yn Saesneg convection current. So mae rai chi ddysgu hwn, gwybod mae fel fath o gylch. Mi o'ch chi'n ddysgu, mae fi'n neud sgwar fan hyn, ond mae chi bod yn cylch hefyd. Ble chi'n cael nwy twym neu dŵr twym, fel chi os chi'n berwi dŵr ar yr hob, chi'n gallu gweld wedyn fel mae'r dŵr twym yn dod i'r arwyneb, chi'n gweld byblo, a wedyn chi'n gweld bod yr aer, chi ddim yn gweld cymed, ond beth sy'n digwydd bydd y dŵr o'r, yn suddo, a dŵr twym wedyn yn codi to. A mae fel cylch. A mae hwnna'n caniatáu wedyn bod yr holl dŵr yn cael ei wresogi ar ryw bwynt, bod yr gronynau yn y dŵr yn cael ei wresogi. So pa mae'r rhewgell, nawr mwyn y gwestiwn i chi ddim yn off, byddwn ni'n hoffi bod chi yn neud hwn, pa mae'r rhewgell uwch ben yr oergell? Nawr, mae hwnna'n gwestiwn tach, ond mae lot o mae'r oergell gyda fi gatre gyda'r rhewgell o dan, ond rili dyle fe bod pa mynd i'n rhoi uwch ben, pa mae'r rhewgell uwch ben yr oergell. So mi ateb o'n nawr. So mae'r rhewgell uwch ben oherwydd mae gwres oer yn suddo. Mae'n dwymach ar waelod yr oergell. Mae'r rhewgell yn oeri'r aer ar y top. Mae'r un aer oer sydd yn oeri'r bwyd ar y ffordd lawr. Mae'r aer sydd fwy twym yn codi, ac felly mae'r cered darfudiad wedi osod tu fewn i'r oergell, sydd yn helpu'r oergell i oeri. So eto mae'n ffordd effeithlon o cadw'r bwyd y tymeredd cywir yn yr oergell. So mae'r rhewgell ar y top, mae'n oerach, dyle fe fod. A mae hwnna'n cael oeri'r gwres twym sydd yn lan, mae'n neud yn wres o'r. So mae'n dechrau suddo a mae'n mynd fel cylch. Na fi am ymwybodol mae rai oergell o dan, yn yr esiampl yma, mae'n dangos bod e uwch ben.
Okay? A dyna'r reswm pam dylen nhw bod i'ch ben. Okay? Yw achos mae'n oeri'r egni gwres. Okay? Mae'n oeri'r gwres, ac felly mae'n hi suddo, a wedyn mae'r gwres twym yn dechrau codi'r o lan, a mae'n mynd mewn cylch. So eto ni gael hwn yn cernydd ar fudiad. Okay? A mae hwn yn helpu'r oergell i oeri. Right, ni dod at y trydydd un. Ymbeledredd. So mae'r ddeiar yn cael ei gynesu gan egni gwres yr haul. Sut mae egni gwres yn teithio o'r haul i'r ddeiar? Ar fy mlwg fi di roi'r ateb mewn ffordd bant i chi. Mae'n di offi chi actually trial roi ateb fan hyn, okay? So, yn amlwg, os chi'n mynd am dargludiad a darfudiad i sôn am gronynau, okay? Nawr, os chi'n gwybod eich gofod, chi'n gwaith gofod, nawr, os chi'n neud gwaith blwyddyn 10, mae'n dybyn chi'n gweld os chi'n blwyddyn 10, chi'n mynd i wybod. Os chi'n blwyddyn 10 yn edrych ar ôl bych chi felly ddim yn gwybod eto, os mae'n uned sy'n dod lan yn blwyddyn 11. Okay? Ond ni'n mynd i weld mewn munud pam na fydd hwn yn ddigwydd trwy dargludiad a darfudiad. Okay? Mae'r ddeiar yn cael ei gynesu gan egni gwres yr haul. Okay? So fel mae'r egni gwres yn teithio o'r haul i'r ddeiar. Dim dargludiad, dim darfudiad. Ie, ymbeledredd. Okay? So trydydd un, yr un ola, ymbeledredd. Nid oes yna grynynau rhwng yr haul na'r ddeiar. Okay? Os chi'n gwybod eich gwaith gofod chi, dylech chi'n gwybod bod nhw'n ofod. Smes. So does dim grynynau rhwng yr haul na'r ddeiar. Mae'n wacter. Okay? Vacuum gyda chi rhwng y ddau. Felly nid yw'r gwres gallu teithio trwy dargludiad na darfudiad. So mae problem da ni, bydd yw'r ffordd arall then, fel i ni gael y gwres ffordd arall. Wel, mae rai bod e'n dod trwy tonnau. Fel sy'n y llun fan hyn, mae'n tonnau isgoch. Okay? Wel, mae gwres yn teithio ar ddeiar trwy tonnau isgoch. Mae'n debyg i don olau, a medru teithio trwy ofod gwag. Okay? Empty space. Mae'n felly dod i ni trwy don. Okay? So ni'n cael gwres o'r haul trwy tonnau isgoch. Okay? Gall gwres symud trwy don isgoch. Okay? Na mae hwn yn mynd ôl i tonnau oedd Aled wedi wneud os chi wedi edrych ar sesiwn diwetha. Fi'n cymryd. Okay? Nath e edrych ar y tonnau arhydol ac ar draws. Okay? So ni'n mynd mewn i hwnna, ond fel bod chi'n gweld bod yna gysylltiad rhwng yr unedau. Okay? So mae'r tom yma yn un o'r tonnau electromagnetic. Fel ton golau, mae fe gyda tonfedd hirach. Okay? So bydde pobl sy'n dechrau ar sesiwn diwethaf yn deall ble mae hwn yn dod o. Okay, beth yw ton isgoch? Okay, so mae'n rhaid edrych ar yr uned tonfedd. Fyna. So felly dweud o bod ton isgoch yn biafio fel ton golau. Okay. Gall yn teithio trwy wactod. Gall yn teithio ar yr un fianedd y golau, cos maen nhw'n tonnau, maen nhw'n gweld teithio ar yr un bianedd, sef 300 miliwn metr yr eiliad. Gall yn cael ei adlewyrchu a'i amsugno. Mae tonnau isgoch yn gwresogi gwrthrychau sydd yn ei hamsugno, a sydd hefyd yn cael ei adnabod fel ymbeledredd thermol. Okay? Nawr ni'n mynd edrych ar hwn a slaid nesaf yn bach fwy gyfynylder, be mae'n meddwl wrth amsugno. Okay? Right, mae'r holl wrth gwrthrychau yn allyru. Nawr, allyru gair arall yn ei gair dda gwyddonol am roi allan. A chydig o ymbeledredd thermol. Mae'r holl gwrthrychau. Okay? Nawr, mae rai arwynebau well na'i gilydd yn neud hwn. Okay? Dyma un i chi. Right? Os ni'n sôn am allyrydd gwell, ni'n sôn am rai D. Okay? A wedyn rai gwath yw arian, rhywbeth sy'n sgleiniog. Right, dyw ddim yn dda ar roi allan gwres. So arwynebedd, gwrthrychau sydd gyda arwynebedd D yw'r allyryddion gorau am allyru ymbeledredd. Mae arwynebedd sgleiniog yw allyryddion gweithaf am allyru ymbeledredd. So cwestiwn i chi nawr, mo chi'n mynd off yn neud hwn,
Pa fath o tegell fydd yr oeri'n gynt? Tegell du neu tegell metalig sgleiniog? Okay? So ewch off, newch hwn a dewch nôl. A meddylwch trwy beth fi newydd gweud, okay? So fi newydd gweithio chi, os mae du yw allan i'r gorau, a arian yn gweithaf, pa fath o tegell fydd yn oeri gynt? Wel, tegell du. Okay? So tegell du sydd yn oeri gloiach, achos, os chi'n meddwl am e, gyda tegell du, mae fe ddim yn allyrydd gwell. Okay? A mae arian yn allyrydd gwael. Okay? So, byddwn ni'n disgwyl taw tegell du byddwn colli gwres gloiach. Byddwch chi beth yw allyru yw roi allan. So, mae roi allan y bylydredd thermol. Nawr, mae tonnau isgwch yn gwresogi gwrthrychau sydd yn amsugno nhw. Okay? So, dim dim ond ni wedi sôn am allaryddio nawr, ni wedi sôn am gwrthrychau yn amsugno y tonnau. Mae arwyneb penodol yn well yn amsugno bylydredd thermol nag eraill. So, fel wedyn ni am allaredd, rai well na gilydd, ac felly ni'n peth gyda amsugno bylydredd. So, mae allaryddio'n da yn golygu bod nhw'n well yn amsugno hefyd. Felly, dyma un i chi. Mae'r ffili gweud y gair yno, allaryddion gorau, ddim di, hefyd yr amsugnydd gorau. Lle mae'r allaryddion gweithaf yw'r amsugnyddion gweithaf. Okay? Neu nhw'n rhoi gweithaf, neu nhw ddim yn amsugno'n dda. Okay? Nhw ddim yn amsugno gres yn dda. Lle mae rai di yn amsugno gres gorau. Okay? So dyna beth ni eisiau amsugno gres yw arwyneb di. Okay, os o'n i moyn adlewyrchu, okay, dyna beth mae arian, neu mae'n sgleiniog, mae'n adlewyrchu gwres i ffwrdd. Mae'n adlewyrchu golau, okay, os mae'n sgleiniog, okay, felly ni ddim eisiau arian os ni eisiau bod gallu allyru gwres. Okay, ni eisiau defnydd di, neu gwrthrych di. So mae arwyneb sgleiniog, fel yn ei gweud ddim yn dda, nhw yw'r arwyneb gweithaf yn gyfer amsugno bylydredd, a mae bod yn adlewyrchu rhan fwyaf o bylydredd i ffwrdd. So beth fi'n mynd nawr yw, fi'n mynd trwyddo hwnna yn gyflym, i weld ydych chi di deall y gwaith fi newydd wneud. Okay? Felly, cwestiwn cyntaf chi. Pa un o'r canlynol nad yw'n fath o drosglwyddo egni? Y bylydredd, ynysydd, dargludiad neu darfudiad. Okay. So byddai'n rhoi amser i chi mynd off at yma. Dod ôl, dylech chi gweld ynysydd. Okay. Ni wedi sôn am y tri, dim ond tri sydd. Fi wedi sôn am y ynysydd hefyd, ond oedd hwnna ddim i wneud gyda, oedd hwnna'n enghraifft o rhywbeth oedd yn dargludydd gwael. So dyw e ddim yn trosglwyddo egni dda o gwbl. Bydd a chydig, ond ni'n siarad am y chydig, okay? Dyw e ddim yn drosglwyddo egni gres yn dda iawn. Nawr, rhif 2. Mae un o'r canlynol, mae'r crynynau yn agos at ei gilydd. Solid, hylif, nwy, hylifol. Okay? Ro'n ateb. Solid. Okay? Nes i weid bod yr grynynau'n agosach at ei gilydd. Agos iawn. Mae'r grynynau ond gallu dirgrynu. Lle gyda hylif, nhw'n agos, ond nhw'n gallu llifo. A nwy wedyn yn bellach i ffwrdd eto. Okay? So, fi moyn chi feddwl, fi moyn chi fod yn ofalus bod chi ddim yn gwneud gwallau esgeilus fan hyn, bod chi'n gwybod hwnna mwyn ar rhywbeth ble ni'n cymryd gan i atawl bod chi yn gwybod. Okay? Sut mae egni gwres yn cyrraedd y ddeiar o'r haul? A, y bylydredd, dargludiad, cydarfudiad, dy ynysydd. Wel, beth ni sôn am y bylydredd o fe. A. Pa arwyneb yw'r gorau am adlewyrchu yn bylydredd gwres? A gwyn, iba di. Ydych chi'n gwybod hwn? A gwyn. Okay? Arwyneb yw'r gorau am amsugno yn bylydredd gwres? A gwyn,
A D. A dyna chi wybod, D. Reit, so ni'n mynd symud mlaen nawr. Wel, sori, ni wedi gofio bod yna un gwestiwn arall. OK, mae hwn bach fwy o challenge. So, rhywun ma, does dim opsiwn multiple choice gyda chi. OK, fi moyn i chi darllen y cwestiwn mewn ofalus gyda fi a meddwl beth gyda'r ateb fod. So, pa bod haen allanol paneli solar sydd yn gyfrifol ar gyfer gwresogi dŵr wedi ychyddio ddi? Eto, hoff. Ewch drosto fe. A hwn yw'r ateb. Wel, fi'n rhoi llun nhw lan. OK, nhw'r allaryddion gorau, ond hefyd, be byddwn ni eisiau fan hyn yw amsugnydd gorau mwyn unrhyw beth. So, di yw hwnna fyd. So, meddylwch chi am es, chi eisiau paneli solar bod yn ddefnyddiol, na chi eisiau nhw'n ddi, achos chi eisiau gwresogi ar gyfer gwresogi dŵr, chi eisiau bod yn amsugno'r gres, gwresogi'r dŵr, OK? Os mae'n gwneud unrhyw sens, dylai chi bod chi gweld bod hwnna'r ateb. OK? Bydde fe ddim yn sensible i wneud yn arian, bydde ddim yn gwres yn dod i fe at hol, o gwbl. Bydde fe'n adlewyrchu ffwrdd. Right, ni'n mynd i mynd nawr ar 3 egni gwres yma, a ni'n mynd i dod yn fel wedys i ar dechrau'r cyflwyniad, ni wedi edrych ar y 3 egni gwres, a'r gludiad, a'r fudiad a'r bylydredd. Ond ni'n mynd gweld fel mae arbed egni, how to prevent the loss of energy, OK? So mewn chi'n meddwl nawr, os chi'n adladu tŷ, neu bod chi'n prynu tŷ, a chi'n falle moyn wneud extension ar ryw ran, fel byddech chi'n mynd ati wneud e, OK? Fel chi'n mynd i wneud e'n effeithlon, a meddwl am, cymryd ni'n meddwl amdano fathau fel cynnesu byd eang, achos yn amlwg er mwyn cael gwres, ni angen bod, un ffordd yw tynwyddau ffosil yn cael ei llosgi. OK, ni eisiau lleihau hwnna, cymryd y bosib. So, dylen ni bod yn eitha ymwybodol o'r ymgylchedd a meddwl, wel, dylen ni bod yn trial arbed colledion egni gwres. Falle chi ddim yn, falle, oedran chi, so'n gwybod chi'n undo cymryd am ni, ond yn amlwg falle rhyw pwynt, pryd chi'n prynu tŷ eich hun, bydd chi'n gweld bod hwnna rhywbeth bych chi'n meddwl am, bod chi'n meddwl bod e'n rhywbeth pwysig. OK, mae'n rhywbeth sy'n actually yn bwysig iawn. So, yw ni'n blaen amdani te. So, cylledio gres o glyniad i di wedi insiwleiddio'n wael sydd gyda ni fan hyn. OK? So, ni'n gweud bod i fyny at 25% trwy'r nenfwd ar to. So, ni'n sôn am cylledio gres fan awr. So, mae'n colli 25% trwy'r to, 25% trwy'r drws ar ffenest, 15% trwy'r gwylod y llawr, a 35% trwy tu allan y wal. OK, so mae'n esiampl o un gwael, dim un dda, un gwael. So mae'n bwysig i geisio leihau fel wedys i colledion egni thermol o di. Pam? Wel, fel wedys i barod, ni angen ystyried yr ymgylchedd o'n efe, beth lleihau bel egni. OK, so ffordd o edrych yn ôl a'ch arian chi. OK? A'n enwedig yn y dyddiau hyn, mae'r prisiau mynd i fyny. OK? So byddech chi eisiau bod chi'n lleihau bel egni, so byddai'n rhaid i bod mwy ymwybodol o hwn, fel ni'n mynd ati i wneud e. OK, a hefyd, fel ni'n gweud, mae'n lleihau allyriad o carbon dioxide o glyniad i gwresogi eich tŷ. Mae lawer o systemau mathau o insiwleiddiad gall cael ei sefydlu yn y tŷ i leihau colledion gres. Nawr, nid stopio. Mae'n gallai bod yn specific fyna, yn benodol, i ffili stopo colledion gres neu gyd. Ni chi helpu fe, i lleihau e, ond ni byth gallu stopo fe. OK? So, mae'r rhaid fwyaf o defnyddiau sydd yn ynysydd yn gweithio oherwydd mae'n yn rhwystro air sydd yn dargludydd gwael. Nawr, mae hwn yn mynd ôl i beth siaradwn ni yn y ddechrau, ynddo fe. Mae ynysyddion yn ddefnyddiol fan hyn. Mae ddim yn ddefnyddiol os ni moyn i trosglwyddo egni gres, ond yn yr enghraifft yma, dyna'r peth gweithau ni eisiau gwneud. Yeah, dyna beth byddwn ni'n rili ddim moyn wneud. Ni moyn cadw gres yn y tŷ, os gallai. OK, so fi ddim moyn colli gres. So byddwn ni eisiau bod ynysyddion yn fath o defnyddiau byddwn ni'n defnyddio yn y tŷ. Os yw'r air yn cael ei rwystro, yna bydd colledion gres drwy darfudiad yn lleihau, oherwydd nid yw'r air yn twym wedi codi, ac felly ni all air oer ddisgyn.
So mae'n bwysig iawn. So mae'n bwysig I gweld beth yw effaith peidio defnyddio nesyddion a defnyddio nesyddion. Right, so pa fath o nesyddion sydd? Sy'n ni gwydyr dwbl, sef 2 haen wydyr a bwlch rhyngfed wedi lenwi, yn enghraifft gyda argon, elfen, neu wactor rhannol. So mae'n lleihau'r gwres sy'n cael ei golli drwy ddargludiad a ddarfudiad. Atal drafftiau. Mae stripedio defnydd atal drafftiau gallu cael ei ffitio o gwmpas drysau ac arfframiau ffenestri. Mae stripid rhymyn atal drafftiau gallu cael ei osod ar waelod drysau. Mae'n lleihau'r gwres sy'n cael ei golli trwy ddarbudiad. Wedyn sy'n ni ynysu llofft, mae gwlad ynysu, gwlad sylinder, yn gallu cael ei osod rhwng cibrau'r pryniau llofft. Mae'r defnyddiau hyn yn dal air yn dda. Mae'n lleihau'r gwres sy'n cael ei golli eto trwy ddargludiad a darfudiad. Ynysu lloriau, gael bwrdd ffibr neu wlad sylinder ei osod I leihau'r gwres sy'n cael ei golli drwy ddargludiad a darfudiad eto. Mae'n lot o rhaid nawr, ni ddim wedi sôn, ni ddim wedi sôn lot am atal ymblydredd, jyst ar gyfer dargludiad a darfudiad sydd yn hyn, Mae lot o hwnna dod lan. Mae'n rhaid yn bwysig bod chi'n ymwybodol o pethau i chi wneud. Yr un ola wedyn, waliau ceidod. So gall waliau ei hadeiladu gyda wal fewnol ac wal allanol. Gall y bwlch ceidod gael ei lenwi a sbwng neu fwrdd ynysu sy'n lleihau dargludiad a darfudiad. Dim yn iawn I weld ffenestri dwbl yn gyfer, ni ffordd roi rhywbeth rhwng y ffenestri dwbl I stopo dargludiad a darfudiad ddigwydd. Reit, so hwnna cynodeb I chi o hwnni, ar ffurf tabl. Right. Cwestiwn, cwestiwn cyflem. Wel, os chi wedi gwrando. Pa rai o'r cynodau mae gwydr dwbl yn rwystro egni gwres rhag diag? A. Bylydredd. B. Ynysydd. C. Dargludiad, darfudiad. A nawr yr ateb. C. Dargludiad. So ar y blwg bod dargludiad yn bod I teithio trwy solid. So bydde gael gwacter rhwng y ddau ffenest yn atal dargludiad, egni gwres teithio trwy dargludiad. A hefyd darfudiad. Hwna bwysig hefyd I chi sylweddoli bod darfudiad hefyd. Achos mae yna wacter yna. Wacter rhwng y dau ffenest. So mae'n atal darfudiad digwydd hefyd. Pa un o'r canlynol mae atal drafftiau'n rwystro egni gwres rhag diag? Peto, A. Bylydredd, B. Ynysydd, C. Dargludiad, nid darfudiad. Dylech chi weld, yr un beth tro, darfudiad, yn unig tro yma. Mae atal drafftiau yn rwystro, meddylwch chi, os chi roi pethau o gwmpas y drws, a'r ffenestri, mae'n stop o'n gwres rhwng diag trwy nwy. Mae hwnna bwysig iawn. Mae un o'r cynnol, mae ynysu llofft yn rwystro egni gwres rhag diag. Haen A bylydredd, B. Ynysydd, C. Dargludiad, D. Darfudiad. So yr ateb yw D. Darfudiad eto. Yr un beth do, siarad am nwy. Ni eisiau ynysu'r llofft, so mae'n stopo gwres twym rhag diag. So ni angen bod yn defnyddio yn marni ynysu'r llofft. A hefyd dargludiad. Oherwydd eto, mae dargludiad o'n gallu teithio trwy solid. Pa un o'r cynnol mae ynysu lloriau yn rwystro egni gwres rhag diag. So os ni'n sôn am ynysu llofft, mae'n un peth, Ynysu lloriau, y ddau yma, darfudiad a dargludiad. Pa un o'r cynnol mae waliau ceidod felly yn rwystro egni gwres rhag diag. Fel wedi oedd hwn yn debyg I ffenestri dwbl. So yr un peth o dargludiad a darfudiad. Chi'n dechrau gweld y trend fan hyn o pa rai sy'n gael ei rwystro.
Mae gyda ni tua 5 munud ar ôl. So be fi'n mynd i trial wneud yw gobeithio, wel, fi'n mynd i mynd trwy amser talu yn ôl yn gyflym, ond bwriad yw bod fi yn mynd i mynd trwy un cwestiwn cyn bapur. So, neu gyd yw amser talu yn ôl, bych chi yn cael rhan o yn rhan o'r uned. Fe ni eto gyda beth ni newydd gwneud. Amlwg, mae ni gyda'r adeiladu'r tŷ, neu ar gyfer ynysu'r tŷ. Un ai chi wedi prynu'r tŷ, neu bod chi gyda fe, chi moyn wneud extension neu rhywbeth, a chi moyn felly ynysu rhannau o'r tŷ, achos felly chi'n sylweddoli bod chi'n colli egni gwres. Mae rhaid sylweddoli wedyn ar amser byddai'n cymryd i talu yn ôl. So mae ynysu adeilad yn ei wneud yn fwy effeithlon o ran egni. Mae hynny'n golygu bod angen i ddefnyddio llai o egni i'w resogi'r adeilad gan fod llai'n cael ei golli yn ymgylchedd. Mae hwnna'n ei synwyr cyffredin, os i fi'n arbed yr egni gwres yma, mae'r cost mynd i fod yn llai yn ei gwe. Mi'n gael llai yn ei wyd ar yr ymgylchedd. So mae hyn yn enghraifft o gwdwraeth egni, a gallai hyn arwain at lai o lygredd a helpu wneud i stociau trwydau ffosil barhau'n hirach. Mae rai perchnogion tai yn gosod gwydraid dwbl neu ynysiad ychwanegol i leihau colledion egni gwres ac felly arbed arian. Fodd bynnag, mae'r datrysiadau arbed egni hyn yn costio arian i'w prynu a'i gosod. Mae amser talu nôl dull arbed egni yn ffordd o fesur pa mor effeithiol o ran cost ydyw. Dyw e ddim yn tiep i wneud hyn, mae e'n costi. So ni'n gweld ydyw e'n werth e. Is it worth it? Byddai'r amser talu nôl yn fyrrach os yw'r cost gosod yn isel o'i chymharu ar arbedion sy'n cael ei gwneud pob blwyddyn. So, fel arfer byddai'r cwestiwn dylan o'r hwnna, cwestiwn gyda fi ddim yn siŵr os gaf i'r amser i fynd trwy fe gyda chi. Ond gallai roi pwynt pwer lan ar ôl hwn sydd yn cynnwys e. So, please rowch lwc gyda fe i weld beth yw'r cwestiwn a gallech chi gael gwrdd siarad ata fe. So, be mynd i nawr i mynd trwy un cwestiwn cyn bapur i offer. A be ni gyda yr ochr i ni gyda lleihau colledion gwres. So, gwyddo'r am o'ch chi'n o'r cwestiwn hyn. Mae tabl yn dangos yr egni gwres i gael ei golli bob eiliad trwy'r rannau o dŷ. So, mae'n groi pob rhan i chi'r atig, wal geidod a ffenestri. Mae roi wedi ynysu neu heb ynysu. Egni gwres, joules, sy'n cael ei golli pob eiliad. Bod chi'n cael lwc trwy hwnna'n gloi, a wedyn bod A1 yn gweud beth y cyfanswm yr egni sy'n cael ei golli bob eiliad o dŷ os nad yw'r atig ar wal geidod wedi ei hynysu a gwydiau'r segl sydd yn y ffenestri. So mae angen chi edrych ar y trydydd colofn a neud gwaith maths a adol lan y colledion egni. A gyda'r gwydiau'r segl. Dyw'r hwn ddim mor anodd yna. Os chi'n cymryd eich amser, chi'n gweld neu gofyn i chi ado y rai canlynol gyda'i gilydd. Mynd i roi mewn trefn i chi. Dyle fe fod yn dod i 7,000. 7,000 joules. Bob eiliad. Right. Fi wedi gwneud hwn yn fawr sy'n bach yn broblem achos fi'n mynd i goffo fflico nôl amlaen trwy'r slaid. So aroswch da fi eiliad. Byddai'n mynd nôl i'r slaid arall mewn munud i chi cael gweld yn gyflym beth byddai chi edrych yno. Mae faint o egni sy'n cael ei arbed bob eiliad trwy osod gwydau'r dwbl. So, os fi'n nôl i chi, yn amlwg os chi'n edrych ar hwn ar ôl, be chi'n gwneud hwn heb i fi goffo gweud. So, chi'n edrych ar gwydau'r dwbl. Be mae'n gweud fyna i gyda egni gwres sy'n cael ei golli bob eiliad. Mae'n gweithio ni 1,200. A wedyn, ni goffo gweld, fel mae'n gweud fan hyn, derbyn unrhyw beth rhwng 2,000 a 1,200. Mae'r cwestiwn yn gofyn ni faint egni sy'n cael ei arbed pob eiliad. Os fi'n mynd nôl, so mae gwydau'r segl yn 2,000, gwydau'r dwbl yn 1,200. So mae gen i dy maths fan hyn. Beth yw 2,000 tan 1,200? Wel, 800. So mae'n mynd i fod o gwmpas 800. So chi'n gweld wedyn faint o egni sy'n cael ei arbed bob eiliad trwy osod gwydau'r dwbl. Ac i orffen, eglurwch pa mae ynysu'r atig yn well i'r ymgylchedd na'r ddau ffordd arall o ynysu. Nawr, mae wedi goffo dod nôl a'ch gwaith chi wedi gweld yn y slides diwetha gyda fi. A meddwl pethau trwyddo, meddwl amdano'r egni gwres.
a hwn dylech chi gael fel ateb. OK, so wel, arbed egni gorau. OK, hwn yn arbed egni gorau. Mae'n fuddiol i'r ymgylchedd ac mae'n addas. OK. Mae'r enghraifft allyriad carbon dioxide llai a hefyd llai ddefnydd o tynwydau ffosil. OK, so diolch yn fawr am eich amser. Gobeithio bod yr cyflwyniad wedi bod yn ddefnyddiol. Sori am 1 neu 2 gwallt llafu, ond ymlaen ni gobeithio bod wedi bod yn fuddiol i chi. Diolch yn fawr, joi'ch y noson.